Ассалаумалейкум, ағайын, ардақты ағайын, менің подписчиктерім. Қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз, денсаулықтарыңыз бәрі жақсы ма? Комментарда да жазып жатқан бар, тікелей WhatsApp-пен звондап жатқандар да бар. Мен WhatsApp-қа бәріне бірдей жауап бере алмай жатырмын, өйткені мен бір өзім, көп адам заказ беріп жатыр. Соған дұрыстан сөйлесіп, ала алмай жатсам, сіздердің нервтеріңізге тисем, кешірім сұраймын. Сосын мына жерде тағы да бір сұрақтар бар. Корейский машина алсак, запчасти қымбат қой, болмаса жаңа запчасти жоқ қой Қазақстанда дейді. Біз Кореяда жүрік, міне запчастар, запчасти болғанда косметика жағынан. Сол жағынан көп заттар бар, жіберіп бере аламыз, заказ беретін адамдар да бар. Ол туралы видеоларды да қоям, запчасти майда үшілері заказ береді, оларды дереу жеткізіп беруді тырысып жатырық. Міне осы бір видеолар түсіріп өтейік, Аванты. Бізде қандай корейский машиналар бар, бәрін фаралар бар. Мына фараны қараңыздар, Chevrolet Cruze әдемі дизайнда шығарған. Ұнайтын болса, заказ берсеңіздер болады. Қалғандар, өздеріңіз көріп алсаңыздар болады. Артқы тормоз бен, артқы говорители мен, алдыңғы фаралар бәрі бар. Бұл жерде бәрі ескі зат, ескі затты жаңартады, солай. Ал жаңасы өте қымбат. Оны специально жаңағы қымбаттық болған себебі қай компания ол только өздеріне ғана осы жерде сатылады. Машинаның VIN-кодтарын айтады, соған ғана алады. Сөйтіп алады да осы жерде Кореяда. Өздерінің тәртіптері сондай. Ал бұл кісілер жаңағыдай свалкадан неден әкеп қайтадан жөндеп кішкене бағаларын қойып сөйтіп сатады. Не бұл? Мұны қара Авантлердің оригинал. Бірінші айтайын, айтпақшы, бізде тайландский бар, китайский бар, бұл жерде таза оригинал. Оригиналды бәріміз жақсы көреміз. Ол өздеріңіз білесіз, оригиналдың аты оригинал. Таза корейский. Мына мынау жақынырек түсіріп жіберсең де болады. Авантынікі. Аванты Илантра дейді бізде. Өте әдемі түрде тұр. Маған қатты қызық жатын. Эксус бар, Стар Экс бәрін тұр. Уринарайсаман парадо 57만원 온라인에 순정은 뭐 한 1-20만원밖에 안 하는데요 이거는 BMW 스타일 플러스 아우디 스타일 오늘 가라나다 이렇게 아우디 스타일 그다음에 여기 LED가 들어오는 거 네네 이거는 BMW 스타일 BMW 스타일 플러스 아우디 스타일 그러면 여기 그러면 이렇게 만드는 거예요, 그러면? 대만에서 만든 아니, 공장에서 이렇게 안 만들잖아요. 한국 공장 말고 대만 공장. 아, 대만 공장. 타이완. 아, 타이완 때. 타이완. 네, 저기 뭐나 나 그래서 나 디자인도 비디오도 뭘 가격당 카피로드 템즈도 BMW 이 아우디든 이 다 바스나 마르카라든 다 카피로드 신제가 Ксенол салғандарын қырын, ішіндегі өте керемет сондай неде шығарған Авантының күнін, иә. Анау акцентті де алдындағы бұнау домалақ тұрған ішіндегі өте BMW-ның несіне лайықтыған BMW-ның, иә. BMW стайл, Кендерай, Ауди стайл. Окей. Иә, анау астындағы жаңағы көрсетіп жазу қой, сол BMW-ның фаралары домалақ болады, Ауди-де осындай майысқан сияқты әдемі болады. Солған подгонять етіп істеген. Мына жерде де бәрі бар міне. Ауди стайл. Энджерай. Егер мұсын чакы? Крузе. Крузе. Chevrolet Cruze. Chevrolet Cruze. Chevrolet. Chevrolet. Мына Chevrolet Cruze-дікі. Жақында түсірсең болады. Chevrolet Cruze-дікі дизайн қара басқа шығарып істеген. Бірақ таза корейский. Тағы да басқа машиналарда фаралар көп, сіздер жаңағындай өздеріңіз заявка берсеңіздер, соған қарай біз лайықты өшеден фара басқа заттарды мен жібере аламыз. Осы мына жаққа да кірсеңіз болады. Мына жаққа да бармаймын.
круиз. Санта-Фе. Окей, Санта-Фе. Мына бірінші рет круиз, Санта-Фе. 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 Санта-Фе DM. Санта-Фе D T DM. Окей. DM деген фаралары Санта-Фенің. Ford. Окей, бұтра. Soul. Kia Soul. Kia Soul. Kia. Тоқсын тұрмай. Но да акцент, акцент, акцент. K5 Kia. Там Sportage. K5-тікі де бар, сендер білетін Kia K5-тікі. Тағы да мына акценттің несі өте керемет екен. Акцент те мен осындай дизайнды. Enjoy. 1 2 Audi line 1. Мына қалай керемет шығарған. Алдында домалақтар екеуі BMW-ның несімен, и мына жерінде Аудидің дизайнымен шығарған. Міне тағы да біз анау Қазақстанда Ақтаудан заказ берген бар Chevrolet Cruze-ға. Сол кісі өзіне компьютері кеткен екен Chevrolet Cruze-дың 2013 жылғы. Сол ағамызға жіберген запчастьін бар. Ол кісіге попросить еткен видеоларын түсіріп жіберіңізші деп. Сол кісі жаңа видеоны түсірді. Енді өздеріңіз білесіздер, енді ол кісінің адалдығынан, ақкөңілдігінен қайта-қайта мен туралы көп айтқан, сайлау рахмет, сайлау ал қандай болсын деп сондай нәрсені көп айтқан да. Ол кісіге рахмет. Таза жүрекпен мен попросить еткен, қуанып бірінші ақшасын жіберер кезде уайымдаған, сен удостоверениеңді бер, паспортыңды бер, мен кішкене сенің кімін деп. Міне енді мынау біз қазір машиналардың косметикасына, маған косметика, бізде косметика дейді, косметика, то есть корейский косметика қыздарға да жақсы, ал еркектерге машиналарына косметика жаққан өте жақсы. Бұл жерде керемет нәрселер бар. Бір түсіріп өтейік, көрсетейік. Корейский, бұлардың бәрі корейскийдің заттарын білесіздер. Не керек, бәрі бар. Астында жаңағы корейский туманниктер керек болса, не зат болса да заказ берсеңіздер болады. Міне тағы да анау бульсон шат деген жеткіз. Бұл жеткіз қандай? Біз өзіміз енді, мен біздің қазақтың қарапайым тілінде айтып жатырмыз, жалпақ тілінде. Дұрысынан түсініңіздер. Бульсон шат деген бұл біз өзіміз витамин ішіп ішкі асқазанымызды, ішқазанымызды тазалаймыз ғой, мысалы актив ішіп, сол сияқты машинаның бензинге и дизельге. Бізде қарасаңыздар, мен қазір жақынырек түсіндірейін. Менде мысалы машинам сондай болған, моторды ашқан кезде, моторды неғанда, сол моторыңыз сондай болмау үшін тазалап жүретін бұл витаминдер, бульсан шот деген. Енді қараңыздар, мына жерде міне алдында қандай болады. Міне мынандай біздегілер моторды ашқан кезде көресіздер, поршындар сап-сары болып кетеді. Соны тазалап отыратын витамин міне. Мына поршын нелердің бәрін осыны, бұны қалай заправка жасай, қалай бұны құяды моторға. Бірінші бензин құяр алдында, осындай бензин құяр алдында осыны бірінші құйып жібересіз. Сосын бензин құйып машинамен жүре берсеңіз, өз автоматически тазалайды. Бұл бірақ енді біреуінен ғана сразу тазалай салмайды. Екеуін қолдайсыз, машинаның мотордың жақсысын түсінесіз өзіңіз. Өз машинаңыз постоянно айдап жүрсіз ғой, әркім өзі біледі. Мен машинамды мысалы майын ауыстырған кезде, нан істеген кезде Кореядағы жақсылық машинаның бәрі осындай нәрсені қолданады, дизелі де и бензин де. Неге корейский машинаның жақсы японский машина? Өйткені оларда дамыған, оларда көп нәрсені қарастырған, сол үшін дамыған и машиналары, олардың свежий моторлары жақсы болатын. Осындай косметикаларды көп қолданған соң, действительно осындай косметикалар көп қолданған соң машиналары жақсы олардың. И сосын телевизордан да көріп жатсыз, интернеттен де көріп жатсыз, япошка деген қыздар, япошка машина айтқан жоқпын, и кореянкалар қандай беттері әдемі, қандай кремдер жағады, әдемі көрінеді, тап таза. Біз қазақтар сияқты әжім пәжім андай емес, енді қазақша айтып жатырмын осы нәрсені. Осындайды заказ берсеңіздер болады, бұл өте керемет нәрсе. Міне ағайын, бізде Оралдан
батыс елінен Султан деген бауырымыз мынау саната 2013 жылы УЕП санатаның парасын заказ берген екеуі міне біреуі міне екіншісі құдай қаласа қазір упаковка істейміз упаковкасын қазір өзінің егесіне отправить етеміз сол кісі жақсы істейді бұны Қазақстанға жібереміз иә бағасы бұның бағасы 75 мың теңге екеуі 75 мың теңге иә қайда өсізе кім өлгәріге Міне біздің Міне біздің Құдай қаласа Оралға баратын Бұлай саладым Алла қаласа Осы аманатты жеткізіп беруге атсалысамыз Сосын тағы да бірне реклама Мынау кішкентай ғана нәрсе көп нәрсе шешеді дегенде үлкен проблеманы Мен өзіміздің жалпақ тілді айтып жатырмын оны дұрысынан түсініңіздер бізде машинаны болсын қаншама сызылған қара ақ сері қандай болса да машиналарыңыздың корейский болсын басқа маркада болсын биркаларын түсіріп берсеңіздер мынандай лакты жақсаңыздар кәдімгі ешқандай мына жер кішкентай жер мына кісі қатты сөйлеп жатқан соң менің сөзім естілмей жатыр сіздерге мен өзім жүрмін кішкентай сызықты полный краскіге беру қажет жоқ мынандай лакпен ғана шешуге болады менің каналыма подписать етіңіздер ютубқа инстаграмға иә комментарийді обязательно жазыңыздар если без комментария комментарийсіз мен жұмыс жасай алмаймын сіздердің сұрақтарыңызды мен істеп бере алмай қаламын өйткені неге комментарийді сіздер жазсаңыздар мен соған қарап видео түсіремін басқа қыламын ол қызық болады иә сөйтіп комментарийға жазыңыздар бірақ жаман сөз жазбаңыздар енді ол өздеріңіз білесіздер қалай қылсаңыздар да бірақ осы видеоны бағалаңыздар комментарийді лайкты обязательно ұмытпаңыздар подписать колокольчик деген қоңырау бізде даже звондап сұрап жатыр мен қалай сенің видеоңды білемін келгенін дейді сондай кісілер де бар мен соған қарай олар звондап айтады мен айтамын оларға колокольчикпен подписать етсеңіз осы видеолар сізге барып тұрады иә келесі келгенше ағайындар осы видеоны көрсеңіздер жан жақтарыңызға таратыңыздар обязательно көрсін заказ берсін жақсы Абдикашев сайлау Міне мәшіне Chevrolet Cruze мойкеге салып келдім қазір зор қарап жатқанда міне айналайын нелер міне мәшіненің компьютеріне мына сайлауға заказ етіп едім заказым келгенде 4 күнде келді алдында сенбеп едім сайлауға әйелім де сенбеп еді келіншегімді сенбей паспортын несін салдырды бәрі ойдағыдай бәрі жақсы құдайға шүкір міне мәшіне жүріп тұр сайлау саған көп көп рахмет қызметің алладан қайтсын мынау мәшінем менің мәшіне зың болды қазір мойкеге салып келдім апарып мәшінемді қызметің алладан қайтсын берген заказым 4 күнде келді бас аяғы бір неделге жетпей келді сайлау саған тағы рахмет саған қазір мен қыздырып та көрсетемін машинам оталдырып көрсетемін қазір машинамды сеніңдер міне компьютер деген зат бір неделде келді маған міне машинам қызды қазір оталды машинам міне пожалуйста сайлау саған көп көп рахмет қызметің алладан қайтсын машина оталып тұр қазір
мотор жағында компьютерден қатып. Та ашып көрсетейін тағы да. Машина от алып тұр қазір. Машинам от алып тұр. Міне машина от алып тұр қазір. Бар, окей, сайлау, рахмет саған. Міне баста кенішем сенбеп еді. Сайлауға бәрімізді сені кірем едік. Айналайын, ағайын туысқандар, мұна сайлау деген әніме сенсеңдер болады. Бұл әнім деген бас аяғы 4000-ді жеткеріп компьютер деген затты. Міне, пожалуйста. Машин от алып тұр қазір міне. Бәрі жөн. Сайлау тағы да рахмет саған. Міне, ойын бәрін айттым саған. Айналайын, ағайын туысқандар, заказ берсең болады әніме. Сайлау әніме. Бәрі жақсы, машина от алып тұр. О, тахометрді көріп тұрсыңдар ма? 9-да тұр тахометрім. Қызып тұр деген сөз ол машина. От алып тұр деген сөз. Сайлау саған тағы рахмет. Ассалаумалейкум ағайындар. Міне сайлаудан, Кореядан заказ берген запчасты алып кетуге келіп отырмын. Міне заказ тез уақытта келіп отыр. Бір аптаның ішінде. Әуежайдамыз енді. Ал жігіттеріне компьютер келді, қолыма түсті. Арнайы Ақтаудан сайлау ағаға, Кореяға. Не, бәрі сау, бәрі бүтін. Енді барып қосып қараймыз. Арнайы Ақтаудан.